Belai belai khe hambai joto Tripura ni Tiprasa rokno. Tabuk tei kisa belai kothoma kaham khwnama bai ang kha phurjakha. Bwskango February ni 5 o Malancha Nibas o chini bubagra Pradyut Kishore Debbarma bo Tipra Motha ni bisingtwi Tipraland demand no tisama bai ang belai belai khe kha phurjak kha. Omo hai kheno chwng nai tongmani joto Tiprasani joto political party rokbo omono sanwi khorang baksa wngthun hwnwi. Tabuk bubagrano agini simi ang omo santo hwnwi nai tongmani, kwbangma pandao bo direct indirect ebo bini nogo thangwi salai phuru bo ang Tipraland ni kokno no belai belai khurchai samani. Aswk jora tini Maharaja Tiprasarno mwthangnani bagwi je bo lead khaimani, abo belai belai hambai. Chwng nukha, tangwi ma san, tamoni bagwi san, chwng kwbangma nungma baino, chwng manjakma baino ma sano hwnwi agibo ang sao. 8 January 2019, aphuru Jirania Madhobari o chini borok CAB no against khaiwi lama kasuphuru kokjakmani. Abo 2019 ni. Aboni ulo, aboni swkang tam tam wngwi thangkha. Abono ang teisa hai ma khurchago. Tini mui tam bai cha abo khwna pogwi thangma hai, chwng khe pogwi thango. Sugram Debbarma SDM, bono swprakha. Sochi Mohan Debbarma SDM, Gandasaroni, bono bo swprakha. Kunnabari 93 o aro bo khoroktham sikla butharjakha, nok bo sokjakha. 93 o, 96 o. Hwnkhe wngkha hwnkhe Rason tai bo 93 o, Rajkobra tai Takmabari, Ampura, abo hai hai o Rashtriyo Sontras Bahini rok bai swprakjakmani, aboni ulo Robi Liton butharjakha. O swkang kai 11 December, Biswajit Debbarma, fireman, bo ekdom sal kwthang kwthang toktharjakha. Nagorik Suraksha Moncho rokni bisingtwi lama kasumani bai, strike khaima bai. Tabuk chwng nai naikha je ADC amchaino twi chwng Tipraland samani, a Kanchanpur, Kanchanpur proper bo ADC ni bisingo, tai ayangni hasing hapung bo ADC ni area o kwlaio. Borok sai tongo ADC ni area o phanse chwng Tiprasa Riyang rokno jaga riya. Obo jottono chini hwnwi borok bwkha kuar khai bwkha phehli sai tongo. Chwng khai yang tamo wngnai kwbangma chini political party rok chini han tam bangnai, tam bangnai, tam bangnai hwnwi kebengwi tonglaimani abo nukjagwi tongo. Tamo raja phaima bai abo hai kebengmani tonglakha, kisa tongmano. Haiphano tabuk ang joto political party rokno kobongna muchungo. Je chini bubagra Tipraland santini ebong je thangwi tongnairokbo santwi sanya twi saka saka lukualjari bising lala thata khai sanwi tongmani. Aborokno bo taibo chwng kwrak khai sanlaina bagwi joto siklarok kaham khai naisomwi bubo kubui, sabo kubui khe sanwi tong, boba saka saka da wngwi tong, abono chwng nainani bata. Abo naiya hwnkhe chwng tabuk 70 years wngwi thangkha, aboni thwnangni bagwi chwng oro o zero point phaiwi wng je ADC ha tongmani 7000 borgo maili kwbang tongmani, abo bo chwng salsa zero point o phainai. Tabuk ang joto political party ebong jara santwi sanya twi sanwi bo saka saka sannai rokno jotono kobogo ebong chini bubagra sanmani obono bo ang taibo kwrak khai uansugo, bo kok rwkha rwkha ulo tai usuli thangya jak, abo hai khe kokma rwnai chini Tiprasani bini jonotano, bini Tripuri rokno. Ang tai bara kok saya, bo tini o step je lama se tini chwng jotono tongnai, chwng bo santini tongnai, chwng agi bo sanwi phaio, tao bo sanwi thangnai, o Tipraland no khai chwng yakaya, statehood no khai Bharat ni Songbidan ni 2 and 3 article no khai chwng yakaya. Obo simi lama tongsio, aboni bara mungsa alternative lama kwrwi kha Tipraland sara. Joto ani slai okra, ani sak baksa, ani slai chwrai, jotono ang tini o message ni twi kobogo Maharaja je santini kha phurjak kha ang, o kha phurjakmano bono bo belai belai hambai rohorwi ani kokno orono mwthaka. Chini choba ayuk lokthung, Tiprasa long live.